Tobwate omonto okorokwa ng'a Shipisi, momaete? Momaete Shipisi? Shipisi momaete? Oria bakoroka ng'a Moshe momaete? Moshe ekero arenge obochumbe, chibesa erenge arenge kobaa ebasari. Chibesa erenge arenge kobaa ebasari. Eribu eyemo. Shipisi are kobaa eribu eyemo ebasari. Tari bo? Omosacha oyo oikaransete igaa, mwana bw'Arati. Omanyete omosacha oyo, omwana bw'Arati, simba etaya, chiribu orenga abareteire, chiribu orenga. Bono ntete mbaborere riswali, Togende chibasari, chibasari chia chibisi eribu eyemo, gose togenderere nebasari y'omosiko oyo simba Arati? Togenderere isano? Omosiko oria chibisi agoteba ng'a moe emeremo ase abarikere abana. Abana mbarenge abarikere obwarimu, na abarikere obwarimu. Egento kende mbaborie abanto baminto, abange natete montegerere. Omwana nkogonka are orobere oromo? Chimbere renge omwana akogonka? Mbarenge bagotega omwana bwarache agonke chimbere chionsi ibere akore? Mwasabire amabere, tari bo? Bono amabere aya mwasaba, omwana nanywe amabere oka? Gotanga rende mwasaba nomogati? Mbarenge bagoteba, Omwana bw'Arati ache aretere abana baito emegati, imokia amagoko arore. Igo motagete omogati ochiche? Kagotenena tari ng'aki omogati ogocha, tari bo? Egento ki'omoerio, ekero narigereirie abana baito koresta chikura, nigo chire inse.